Ahaanbada khoi makhagi sam kakpa. Ani subada sunnat khatna tawba. Ahum subada naton sumang mon thokpa. Mari subada segra ki sam kokpa amasung. Manga subada khut amasung khongi khuzil soiba natraga kakpa. Islamgi Houna Lichat ki taraga taruk suba tangka khangminerasi. Yankei subada Fijolgi Houna Lichat. Muslim nupa amasung nupi singna Quran amadi hadis ki pautak matung inna Fijet ki niyam ngak patawdraba yadraba ithawni. Allah Ta'ala na hai ho Adam gi angang sing nakhoi fazaba fijol setlu ibadat tawfam mafam amasung matam khuding da amasung chaw thaku adubu ahen ba kharas tawraga manghangano. Taseng ba mapu mahak ahen ba kharas pamde. Allah Ta'ala na haibiri ho Adam gi angang sing nakhoi da leiteng oinaba amasung ikaifam kupsan naba posak pirabani amasung dharma leibagi posak na khwaidagi afhabani. Allah Ta'ala na haibiri mahak na nakhoi gi marum oinaba khara semkhre maisadagi amasung ayingbadagi kannaba mahak na nakhoi gi posak sing semle amasung nakhoi masal hingsagi sajattagi ngakthoknaba yotki hakkan furit yauna. Allah ki Rasool sallallahu alaihi wasallam na haibirame chaw thaku selu amasung dan sadqa taw kharsti hena tawdana natraga ifan fandana. Allah ki Rasool sallallahu alaihi wasallam na haibirame resam gi fijol set kanu maramdi hinglingai taibang de set pa nupa adu hayang akhirat set pa fangloi. Allah ki Rasool sallallahu alaihi wasallam na haibirame aigi jati gi nupana resam gi fijol set pa amasung sana season ba thingi amasung nupi singna season ba di thingde yai. Allah ki Rasool sallallahu alaihi wasallam na haibirame khwang gi fijol kumit kupna set pa miyoi jahannam gi maida leigani. Allah ki Rasool sallallahu alaihi wasallam na haibirame chaw thok ngan thok pa udna na ba John gi furit amasung koyet hena sangdok hanba miyoi hayang kayamat ki numitaw hanna yengloi. Allah ki Rasool sallallahu alaihi wasallam gi sanaya thangni pong fallaga furit achon lit pamidaw Allah Ta'ala na hanna yengde. Allah ki Rasool sallallahu alaihi wasallam na haibirame angaw ba fijol setlu maram di masi hena sengi amasung phai Aduga nakhoi gi asiba busu masina kuppu. Allah Ta'ala na haibiri o Nabi sallallahu alaihi wasallam nahaki nupi sing nacha nupi sing amasung iman puraklab nupi sing daw makhoi gi John law fijol sing masa apaambada kopnaba hayu. Allah Ta'ala na amuksu haibiri o Muhammad sallallahu alaihi wasallam amasung iman puraklaba nupi sing da hayu maikhum phina makhoi gi mamai mangak amasung mathabak pumkup kupsannaba amasung makhoi gi mapuroi besing amasung makhoi gi mapa sing nattana makhoi gi likkol sing ulloi dabani. Sana amasung resam gi fi gi matangda Allah gi Rasool sallallahu alaihi wasallam na haibirame aigi jati gi nupa sing do pot sing asi season naba thingi. Allah ki Rasool sallallahu alaihi wasallam na haibirame aigi jati gi nupana sana amasung resam gi fijol set pa thingi amasung nupi sing nadi season halle. Hazrat Anas radhiyallahu anhu gi pawdamne madudi Allah ki Rasool sallallahu alaihi wasallam na haibirame Muhammad Allah ki Rasool haiba mayak si Muhammad Rasulullah haiba mayak singna hatpa silver gi khudop huzur sallallahu alaihi wasallam gi oi gi khut ki khutnaw bidaw season rame masina takbadi nupana silver gi khudop season bi yai nupana khutting thok ba yadaba makai fi achouba ngobongomba amana masa pumba in loidabani amasung khong opsu namata tong loidabani. Allah ki Rasool sallallahu alaihi wasallam na haibirame nakhoi khongop namata uplaga chat loidabani. Khong animak ihang na chat kera natraga animak uplaga chat kera chatlu.
Allahgi Rasul sallallahu alaihi wasallam na haibirame Allah Ta'ala na nupana nupi saba nupina nupa saba fijet chakchada wangang sangangda adugumba miyoi sing la'nat tawi Allahgi Rasul sallallahu alaihi wasallam na haibirame Allah Ta'ala na nupi gi fijol set pen nupa sing amasung nupa gi fijol set pen nupi sing bu la'nat tawi mahanga nupi matau tamba nupa sing Amasung nupa matau tamba nupi sing busu sab tawi Allahgi Rasul sallallahu alaihi wasallam na haibirame nakhoi gi manung da kanagum na khongup tong madau mahakbu yetlom dagi hana hauhallu amasung lawthok padana oina hana lawthok hallu Hazrat Aisha radhiyallahu anha Allahgi Rasul sallallahu alaihi wasallam ge hadis amattamme madudi Allahgi Rasul sallallahu alaihi wasallam na thabak khuding da yettagi hoba pamki mahaki khong up tong badau sam hat badau amasung masa sengdok badau anu fijol set pa hobadau mi aduna dua asis solu he Allah thagali basi nahak putani aibu maduna set piri basi nahak nani masigi afaba amasung madu semlak pa potki afaba nahak ngondagi nijari masigi fattabadagi Amasung madubu semlak pa potki fattabadagi aina nahangunda changjare yang khaiga mathoi subada pokpadagi yawraklaba potsingi Houna Lichat Muslim amana Allah Ta'ala ge Quran amasung Mahaki Rasul sallallahu alaihi wasallam gi sunnat singi yathang amadi tambibagi matung inna Mahaki thabak thara singi ngam khai yat kadabani amasung hingadabani Allah Ta'ala na haibiri Allah amasung Mahaki Rasul athoiba sallallahu alaihi wasallam na yat khrabi yathang sing iman lawraba nupa natraga nupi amatana khongdok hongjin tawroidabani Allah Ta'ala na haibiri mi amada Rasul sallallahu alaihi wasallam na piraba madu law amasung mi amada tawnu thinglaba ngaku Allah Rasul sallallahu alaihi wasallam na haibira mi amatana aikhoigi wafam ga chana dana thabak ama tawrabadi madu langsekani marmasina Muslim amana Allah Rasul sallallahu alaihi wasallam dagi soidre lawraba haizer kadoriba pokpadagi loinaraklaba potsingi Houna Lichat sing ngang chatkadabani Allah Rasul sallallahu alaihi wasallam na takpirame thabak manga mahusagi oi asengbagi ahan badau khoi makhagi samkakpa ani subada sunnat khatna tawba ahum subada naton sumang monthokpa mari subada segra ki sam kokpa amasung manga subada khut amasung khongi khuzil soiba natraga kakpa Nungsiba ngasigi dasi bhawadan khangminarasi mathangi tangka amada sa uchek singda chatkadaba Houna Lichat ki matangda khangminasi maramadana Nungsiba na haijariba wafam khudingmakasi Nungsiba singda share tawbiduna adomsu saruk yabiyu Allah Ta'ala na haijakriba wafam khara asida ekhoi khudingmakpu amal tawba ngambagi pangal thona adu pumnamakta pinabibu oisano